Hamjakma kaisa samung hai jong tongthogoi tondi langmao te mungsa kwrwi nini ani kothok mase kebo mannai kebo kwmajaknai kebo kapnai kebo mwnainai hamjakmani bising twi abo hai ongnai sumoino norwi naikhe nokhase nuknai ani khano sirwi phunuke nini hamjakma se tongnai hamjakmani lamao sikri sukro khlainai kiri koro ongnai jini hamjakmano jong kwplai khlaini nangnai hamjakma kaisa bithi se kahamni bagwibo tongo hamyani bagwibo tongo soi soi hamjaklaimao nini ani hini kwrwi kubui hamjakmao sak kusum kufur hini kwrwi naithok sitra hini kwrwi okra sakra serai khunai hini kwrwi hamjakmani bising twi wansukjaknai wanama phainai tekto mannai tongthongma mannai khao khakjakma phainai imang mukthango keboni ungya keboni ungnai hamjakmani bising twi abo hai ungnai bisibo talbo jorabo slaijago sangsani manui bebangno se slaijago kopalo tungthok kwrwithok manthok manyathok haifano hamjakmani mungle kmai maya।